panagserbi ti may sa lugar ket awan iti ururasen na ken amin na panagubrana ket na impapuswan tapnon ti kasta ket maserbian ana imbag dagiti daulwan na nga umili iti may sa komunidad. Kasto iti panagserbi, panagtrabaho ken panangidaulo ti multi-awarded punong barangay iti Barangay Poblasyon Burgos, Ilocos Norte, Honorable Juji Jimenez, kabayatan iti pananglablaban ti COVID-19 pandemic. Sipod na ipatungpal ti quarantine, gapo iti COVID-19 pandemic iti pagilian a Pilipinas, ket plinano na analaing, kadwana dagiti pada na agserserbi iti barangay da, no kasano a maserbian ken maipaayanda ti seguridad, dagiti kabarangayan da. Labot na pagsasaritaan iti miyembro iti Barangay Disaster Risk Reduction Management Committee iti yanmi ket ijay no anaman dagiti protocols na nailanad iti executive orders ket inkamimet ipatungpal syempre babaen met laeng iti panakikoordinar tayo iti LGU ni Apo Mayor Presidente Garcia ken iti opisina ti DRRMO. Panagibunong kariti ayuda wenno relief goods ti maysa kariti nagbalin at tinutukan dagiti opisyales iti Barangay Poblasyon Burgos tapnon ti kasta ket haan a nagbisin dagiti kalugaranda idi kangitingitan ti enhanced community quarantine. When Joey dito Burgos alam makita tayo met nang rona iti LGU ti Burgos Pai. Syempre babaen kini Mayor Presidente Garcia ket adu digiti na ipapaay nga ayuda kadagiti kabarangayan mi syempre dedi muna dedi 500 every member of the family ken syempre digiti adu nga naipapaay nga relief goods digiti groceries tayo ket dakalabanag DJ nga nakatulungan ken kastamet iti mismo nga bukod tayo nga barangay adamet deti calamity fund tayo na-invite tayo dagiti para ti relief goods nga impay tayo kadagiti kadedi karigat nan tawan metro maren. So nga we need nga ipayan ta ida iti kasla relief goods ket nagtitinulungan ken ti pagyamanan mi pay adu pay dagiti individuals wenno dagiti private sectors nga timulong nga nangipaay iti tulong tapno dagiti ket may danon kadagiti kabarangayan mi syempre iti provincial government na mipay dapay syempre iti opisina ni Congresswoman Ria Fariñas ken syempre dagiti private companies iti mismo nga Ilia Burgos iti Vestas Philippines ken iti Energy Development Corporation ken dagiti adda dagiti naayat nga adda iti abroad nga nangipapaay iti tultulong da nga idanon kadagiti kabarangayan tayo ken syempre adamit lata digiti ala initiative da nga adamit te kontak da dito yen mapanday bunong kadagiti balbalay. Nagtultuloy iti inda pa nagserbi ana imbag kadagiti kabarangayan da aging gana ana ipatungpal ti modified general community quarantine iti probinsya nga Ilocos Norte. Siyempre, kasapulan latang ipaay dagiti responsibilidad, dagiti tulong kadagiti kalugaran tayo. Siyempre, mangipakita, siyempre, adun iti nagsardeng iti trabaho na, siyempre, oreda ka iti gobyerno, ada dagiti, nagiti skeletal force lang, kakasjay. Babayan ka dagiti tulong, nga naipapaay, siyempre, iti bukod tayo nga, barangay pay alakit adu digiti as frontliners volunteers kasi amo Joey nag-invite tayo ti volunteers kay adamet 14 idi nga voluntaryo nga nakikipag checkpoint nakikipag monitor kadagiti kaluwaran tayo ket dakla pagyamanan mi kadagiti nga volunteers ta syempre di sakripisyo da. Kalpasan iti naunday nga inda pa nagserbi kas frontliners iti barangay da ket adamet iti gungguna dagiti pada nga opisyales tangamin ket nangilokarda iti maipaay nga hazard pay dagiti nagbali na frontliners iti kangitingitan ti community quarantine iti probinsya nga Ilocos Norte.
dapat ada makaanay nga pundo mi Joey. Ket syempre digiti sakripisyo digiti frontliners tayo. Ket nang i-budget tayo iti kasla hazard pay ka makun ko na. Ket manipod iti March 17 na panangirugimin iti panag-duty. Ket gana iti May 30 at May 31 kasi na-stop ti checkpoint iti May June 1 awan iti checkpoint tayo. Ket kas panangipaimet iti sakripisyo dagiti frontliners tayo, which include dagiti apo nga barangay police, BHW tayo, syempre dagiti barangay kagawad tayo, to include dagiti staff and employees iti barangay, maawat dang hazard pay. Nuwan pa nga isu iti dakkel, at least makatulong met. Ket syempre dagiti 200 per day iti inyalocate mi idi kasi dati guidelines ket you are allowed to give 500 pesos per day when no tikasta kanyami no mano DJ kabuuan na sir. Kabuuan ti may nga maala na disang daduman na papada based on the attendance ngem mostly kaduan na akit umabot met ti nasurok nga 10,000 ti may nga frontliner ken alatay digiti volunteers tayo at nag-serve damit iti makabulan or more than. So we tried to see met nga adamet ti may Kas iti agtultuloy apan ang lablaban ti pandemya, agtultuloy met itinda pa nagserbi ken panang plano kadagiti rumbeng nga ramidenda para kadagiti kabarangayan da ken ditoy anaduma-duma nga aktibidad ken programa itinda isay-sayangkat tapnon di kasakit may impormaran da dagiti bumarangay iti rumbeng nga ramidenda tapnon malabanan ti COVID-19 pandemic karaman ditoyan ti gulayan sa bahay likod bakuran adaytoy ket nagsasalipan dagiti isu amin na sitio ken pan nakaisayangkat ti online poster making contest iti barangay poblasyon. Agtutuloy ti disiplina ta isu ti importante Joey ti disiplina iti tunggal maysa ken syempre digiti padak nga agserserbing iti gobyerno alaket amok nga medyo narigat makabannog ko natin din na naroon nakadakal mi iti barangay yung baban iti panagayat mi kadagiti kalugaran mi siyempre itultuloy mi latta iti mangkikita mang monitor no anapay digiti no mampay limukay ko na tayo but still nga ipakamu mi pelang no anadigiti saan ko marumbeng nga avoidan pelang iti ruar nga haan nga nesesita tapno tuloy-tuloy iti dasayaat nga panagyan tayo iti bukod tayo nga lugar. Numan pa'y aday iti mapaspasaran na pandemya iti intero alubong ket sinelebraran lata ti barangay poblasyon Burgos ti maikaisa nga pulo at 20 kapurpurawan Eco Fun Walk tapno ti kastakit agtultuloy iti pan nakapreserbar ken pan nakaprotehar ti aglawlaw iti barangay da ken iti maysa kariti may pagpanakkel a tourist spot iti Ilocos Norte ti Kapurpurawan. May bilang ti barangay poblasyon iti ili ti Burgos, amay sa karagiti kaaktibuan a barangay iti Ilocos Norte, amang supsuporta karagiti na duma-duma a programa ti national ken provincial government iti Ilocos Norte. Babaen, iti panangidadaulo ti multi-awarded punong barangay Juji Jimenez. Joey Cordero Kiawit nagulat. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong mano-notify kapag may bago pa akong video o content at huwag din kaligtaan na i-like o i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local news, local features, local documentaries at mga iba't ibang vlogs mula sa Ilocos Norte, nearby provinces at mga iba't ibang lugar. Joey Cordero Kiawit sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po.